Nos a mira ku den reunion number 13, reunion públiko number 13 i reunion públiko number 14, señora Gerlien Croes ta hasi algun kos flagrante kontra di étika di reunion públiko, den kaso aki kontra di tur e miembronan di nos frakshon siguramente i tambe nos a mira den kaso aki frakshon di PPA ku e ta ontneem nan palabra, ta kita nan palabra for di nan. Reglamento di orde ta bisa bo, den lokual ku ta artíkulo 6, artíkulo 31, artíkulo 32, 37 i prinsipalmente 45, ku ta reglanan ora ta trata di dunamentu palabra, di dunamentu di palabra na miembronan di frakshon òf lidnan di Staten. I den kaso akinan, e ròl di voorzitter ta solamente pa por mantené orden, duna palabra na kada un ku a inskribí nan mes. Esaki ta puntonan ku nos a kumpli ku nan, nos a inskribí nos nòmber, nos a haya e turno, pero e palabra a wòrdu kitá. Awor, algun hende lo bisa ku si bo no atené bo mes na lokual ku ta e tema di reunion, e voorzitter por kita bo palabra. Esei no ta korekto, lokual ku lei ta bisa bo ta, e reglamento di orde ta bisa bo ta ku si akaso bo no ta atené bo mes den e promé tanda òf den e di dos tanda na e tema di e lokual ku ta wòrdu tratá den e reunion, e voorzitter ta hala bo atenshon, e no ta kita bo palabra, e ta hala bo atenshon, i ora ku e ta hala bo atenshon, e ta bisa bo bai bèk na e tema di reunion. Mas ainda, den kaso aki, ora ku señor Vrolijk e palabra i mic a wòrdu será riba dje, ta momento ku e ta den stemmotivering, lokual ku artíkulo 45 ta bisa ku ora bo ta den stemmotivering, bo palabra no por wòrdu kitá for di bo. Señora Gerlien Croes a bai mas leu, a sera e mic ariba señor Vrolijk, bisando ku e ta for di e tópiko, kual den stemmotivering abo ta skohe kon bo ta motivá bo mes ariba e deseo ku bo tin òf e forma ku bo ta bai vota ariba e lei ku a wòrdu presentá òf ariba e tópiko ku ta wòrdu atendí. Dus pa komprendé un biaha mas, ora ku bo ta den bo promé tanda òf bo di dos tanda, e voorzitter por bisa bo, hala bo atenshon pa bo bai bèk na bo tópiko di e onderwerp, pero no por kita bo palabra, e por bisa bo bai bèk na bo tópiko, pero ora bo ta den bo stemmotivering, e no tin ningun derecho pa sera bo mic, ningun derecho pa kita bo palabra ora ku bo ta den bo stemmotivering komo miembro di parlamento.